Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyan ban. Nyoe lôn neuk peusampoe saboh video nyoe keu si Imran Asé, Asé. Keu si Imran Pasé nyang na di Aceh nyan ban. Putra ka jikheun keu awak nyoe dum dan putra ka jikheun keu awak nyang na di Malaysia nyan ban. Soe kah Imran nyan ban? Kah GAM Imran, kah na budé keu sajan keuh? Ka pike kah i kamoe ye keu aneuk budé kah? I kamoe meu-uet aneuk budé na teupeue? Kah mabök, kamoe leubeh mabök lom nibak kah. I kah Imran Pasé ka peugah droe keu GAM, ka peugah droe keu na budé nyan ban. Ka neuk peudong nanggroe, kiban cara ka neuk peudong nanggroe ngon ureueng nanggroe kah hana gét. Hai bijéh PKI nyan ban. Hai peungikot Dajeue. Kah memang peungikot Dajeue mangka. Ka fitnah-fitnah keu kamoe nyang na blaih nyoe. I kah meunyoe na masalah ngon ureueng blaih nyoe ka seubot nan mantong nyan ban. Nyoe dijé ku lagèe nyang kakheun. Ka pike kah ka hayeue that inan Aceh, ka pike kamoe ye keu kah. I kamoe meunyoe neuk jak top kah Imran Pasé siminèt kah ka maté keu na teupeue nyan ban. Kah na katuri lôn, kah lôn hana peureulèe katuri lôn soe. Lôn neumiak bangai nyan ban. Tapi kah lam 2 detik, lam 3 detik, ék kupeuro pruet ku luwa na teupeue. Hah?